Takže zdravíme vás pri novom, pri pokračovaní Let's Playu Left 4 Dead a pre nám mám palo Blood Harvest a je tu staré zoskupenie ľudí. Áno, ako vždycky. Takže mená si prečítate, to nepotrebujete veľa. Už si tam už tam nebudeme dávať ten screen hentan pred videom. Nedávaj. Alebo dám. Uvidíme. Uvidíš, čo bude krajšie. Ja sú čím dál nadrženejší na ty zombíky. No, nevíme. Takže je ťa vidno, že si tak vpredu. To takže toto je dneska diel k nadrženému MTS-a, takže... No, sme už pripojení na servery. Uvidíme, že či všetko pôjde. Dopíče, co je to za grafiku? Maty, do prčic, neviem rozprávať. Ja mám 120 FPS, je to dobré? Ne. Áno, to je dobré. Máte zjedno až 500 syn úplne na prd. Ne, ja to tušil. Starka povedala. Tak ti povedal, starec. Ty útok! Atakér! Takže máte sma novú grafickú kartu, takže... Nedívte sa. Áno, letí jak šakal. Ty pičo, ty máš ksicht. Že to sú detaily, vidíš všechny vrázky, vole. Au, nestřílejte dobře. No dobré, ale dozadu nemusíš střílet, jako když jsi u toho. To by ne. Ty vole. Tam byl zombík, sorry no. A ty sere na to tvoje sorry. Po 40 letech zase Left 4 Dead? Po 60 letech. Tak a ne? Tak to asi EE. Ale by ma zaujímalo, koľko... Do prdele! No. Jak pekne letí. To tam dali hardcore, že? Ne, hardcore! Nie, dali sme tam obťažnosť Matias. Áno. To je tak pro mojeho dedu. Jo? A nebehá tu. Reloading! Co střílíš, vole, vypadám zombie? No z dálky jo. Aha. Kdyby právě blízký jak tam bývá. Moja munice. Duško, pojď se mnou, Duško. Duško. Toto ne. to je jak to video, ne? Že? Ne, to bylo ale s Luisom, ne? Že help me, a tak ne. A potom tam byl tam to šiel a nevím, co povedal. Neviem teraz, kde je oné, kde sú tie ďalšie zvuky. Na X-ku sú jedny a ďalšie sú kde? Á, na Z-ku. Á, na Y-lona. Čo ten smoker? Kurňa, smoker ma chytil! Je tam, je moc... Á, ďakujem! Moc maskačových zombíkov! Au! To je čo to bola? Vojenská základňa? Áno. Si říkam, že proč stílim sa a máte danosť drá dopředu. To je sraž. To byla zajacová základňa. Zajac? Zajko uško. Aj keď som si to pomýlil s mackom uškom, ale nevadí. Ne, už je to zajko. Už nás to nebude. Dobre, nekrič. Už je to zajko. Už sme vnútri! Musím zvýšiť zvuky, lebo toto na ni mohlo. Strašne ticho. Strašne ticho to hrá. To je pekné. To už ani ľudia nebudú počuť. No ja som to vtedy stišoval kvôli tomu, že som išiel cez zvukovú kartu sluchatek. Idem teraz cez one, cez... Tu čo mám vnútri. A nevíc headshotu. Options, audio... Ako máte jeden headshot, ako to som zdelal. Hovno robil. Bobek hodil na zem. Sú vás najlepší. Tak to by to malo stačiť. To aj ja niečo čujem. No, tak teraz mi to, oné.
prehlučuje všetko. Ježiš, no máme sem vidieť, že mám mikrozet. Do fasa, Duško, co deláš, co tam skáčeš? Čak, špeciálne jednotky, ne? Aha. Ja by si im švacnem. Kde sa teraz ide? Dole sa ide, neviem. Duško, jak ty si na tom ze školu, kdy hrávaš? Čo? Kdy ťa môžu vidieť ve hře? No, vieš čo, na budúci týždeň najbližšie. Jak to? V stredu, alebo, no tak nejak. Teďka o víkendu ne? Nebudeš si teda hrát? Jak to? Lebo to musím projekt. To máš důležité na prácu, honíš, že? Aha. Ježiš. Projekt musím spraviť. A projekt o honení. O čem spravuješ projekt? O tebe. Tam o honení. Ale, dobré. Je to veľmi rozsiahlý projekt. Jo, no tože ja som taký veľce rozsáhlý človek, že jo? No však rozsiahlý debil, tak. A neblázni, Duško. Nerob si zo mňa šoufky. Do konca. Ammo here. You son of a bitch! Mám benzín, môžeme ísť pretekať. Come on, come on! Kill the fucking zombie! Come on, bitches, come on! Hej, nebuď. Kde jste? You fej! Poď, drhej, vole! Dík, že jsi mě zapálil, ty fetišisto. Ah, ticho, pojď. Kurva, člověk jde pomoct, vole. A ty si ještě že tě upaluje. Dankeschön. I can! Was? Asi si dát, děkuji. Svrbí mě ucho. Jak si ho poškrát. Aha, tak je vše v pohodě. Rychlo se hilněme, rychlo pome. Idem! Utekám. Já už šlahnu dořídit tuto brokovnicu, je pan. Ne, už je taky jemně. To je jak pro buzera. Oh, tank, lol. Dušan, čakám na tebe. Duško, čakaj na mě. Kde je ten tank? Zvedeš, odkiaľ dojde. Kde je ten zlusťopr? Zase je nejaký nervózny, ale... Dobre. Toto není z mojky do prdele. Dobře si ho drží. Jem bych za... Aaaa! Kurňa. Night vision. Jaký night vision? Však to mogrcány, ne? Aha, to je... Grckavý, ne? Salama, bitches! Salama? Ano. Ty kde na to chodíš, Matus? Nechcem toto hrnúť. To víš, chodí na tú besedu a... Tam tu čerta. Bože. Ježiš. Dobre. Prečo mi to je také smiešné? Dušan, vole. Jako Rambo si už tíne hranízi. To je James Bond. Zase jednoho zombíka a dalších 10 necháš jako projít. Však to je pre vás. Kurni. Sama na piči! To sa mi zdá, že to je ten zombík povedal. Hm? Pomoc, ďalej, pohni, kurva, činej. Ty sa mloudoval. Reloading! Come on, cover me! Go, go, go! A Zoe je vyššo. Máte pěkné zabití. Dva, tri, devět. No, 9, 3, 9. 8, 2, 8! To je dobré. To bylo pěkné, no. 9, 9, ja som mal 939 a ty 828, no. Tak. Tade musíme ísť, poďme. Dajte mi rabaka. Dajte mi rabaka. No, poď. Poď, čo mám koľko chceš. A teraz budú sa zúbiť a to tam tak rozsekalo. Nože, aaaaaa! Negra to zabilo.
Dámy a pánové, co koukáte toto video, tak koukejte dalej. Tak to bylo. Koukejte dalej. A zaujímavé, že to mi tak netentuje pri rozsekávaní na Frapsa. Nejhůře na tom Duško. Ľudia, pokým vás to zaujímá, po... O, oh, faka na bitches! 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 Je to čivu, takže dobre. Ja ešte říkám otočiť, tak, otočiť. Takže tu devku o nás zvíneme. Ona mi ešte ďakuje. To je to pekné od nás. Učí tu na celý les, prilákava zombíkov. Blá! Ide to nejak zozadu. Nejaký nežiaduci návštevníci, ale pýtam si stupenky. Ste OK hore? Jasné. Som tu tuším iba ja, ale... Skúkam, tak... že má testy, kokso došiel a spravil tu voľné. Hell. Dáva na bičís, hoří vám barák. Bičís, už vám to chytlo. Kurník, ani odhad nemám, keď sú vám. Nejsi zvyklý, ani ja ne. Nejsi na vetr väčšinou. Už bola aj druhá pištoľ, či ešte nebola? Ja nemám. No. Neviem, či som len prespal niečo. Prespal. Ty ste bol ma na čítaní, nebola. Hej. Aha. Do piče, sama na piči, neger! Ty si neger! Ježiš, ty si antisilikonová ženská. Á, piči, ide po mne, je nadržený jak rúženka ve vieži. To si tiež je. Piči, Radku jde po tobě. Po tobě, jo. Tak už je po ňom. Pardon, že nadávám. Tank, hovno, boomer. Toto je tank, to nevím, co po mně šlo. Šel po tobě bitches. Někde na onem, ne. To je na něm, on se ukáže. Šakal. Já, meine Killer. Děkujem. Mělo to být německý, ale mi to je. Vás? Nevím. Ušťaj. Dám tom točky. Dej tomu točky rád. A už som mu dal točky. Bitches! Ešte to točkuje. Jak to nepustil, tak čom to? Ešte to točkuje. Pozri, koľko tabletiek. Pills, daj pills. Rovno si šla. Rovno si šla, hnem jedný. Au! You stupid... Bitches, you sorry, stupid. Bitches. Biač, biač. Tu sú ináč pištole tiež. Pistols. No, konečne, že? Ja pistols. Tam... Extra pistol. Ja tam budu. Zrazí ma to? Čakaj, ja to idem vyskúšať. Zrazí to. Oh my god, oh my god! Get out, get out! Bitches, come on, bitches! Tam som okre, tam som okre na to. Tam strem na leva. Hello, bitches! Pohnite děráč, ty mám tohle trvá. Safe house over here! Game over! Bože, kam chodíš ty tu? Já se jdu zkoumat do safe house. Jak hen tak na mě mohl skočit? Já se na tom s HPčkama, mám blbě, že nemůžu. Tak ale do prdele, čo ty chodíš furt nekam, do ryti. Já jsem šel prohlédnout guild... Guild house! Ty už si fakt... Vybletý z toho. Duško to nezvládá, pomozte mu. Nevadí, dáme pils 2. Pozri, jak sa mi rozžarili oči. Budú nejaké černobylské tablety. Černobylské tablety. To si vidieš, tak sme smeho. Sacrifice, vole. Fire in the hole!
You stupid bitch! Your cunt, či jak se to pově? Pojď, pojď, Mikey, urobme ty fuck. Ty si radši kukni to, co jsi tam na YouTube do oblúbených. Co jsi do oblúbených? Tam byla taká ona ženská na oné, na rychlou pomoci, jak se to, no prostě na sanitku. Ale že, dobrý den, potřebuji poradit, můj muž právě vylezl z vany a má na přirození klíště, nepřímo na žaludu, ale na tom, jak se to jmenuje, no prostě vtáku. Na vtákový má, prostě ony. A potom ještě jednak pri konci, že dobře, že jsem s ním nešukal. Nebo kdyby se mi to dostalo do kundy, tak by se mi šla hned na chýru. To docela je to na chýru. Ale to fakt, musíš kuknout. Jo. Come on bitches, ale démoši. Já tu nebudu trávit mládí. Neboj se, hard disk mám dost velký. Ale já mám malé koule. Tak to už je tvoje problém. Ano. A už si pošukal ma pumr. Pošukal. Celý posílek. Kurník, je tu nějaký chaos, kurník, já jsem to dlouho nehrál. Kurník. Matias jenom se točí a střílí, ty ne? Co mám dělat? No, točit a střílí. Nebudu ti žádný kamer. Come on, bitches! Dušan, pilsky. Ne, já chci pilsky. Tak už ne. Tak už. Teda starý Bill nebude, ale ne. Yellow card. Yellow card. Johnny Lee, ty vole. Kukni se, ty kravy obhlodali. To jsou svíně. Ani si jich neupěkli. To jsem vyřešil toto. Už jsem rovno tej výčke na hlavu mohl padnout. To bylo zaujímavější. Tak to by bylo. Dobré, Dušan. Sorry. Dobré. Bitchy, jsem tu. Přijdou mi, že přežijou víc jak ve dvojce. Nevím, jestli se mi to zná, ale... Podle mě mají větší výdy. Ináč máš horiaceho Huntera na hlavě a nevadí. Však jsem si všiml, že jsem ho odhodil. Dobře, máte. Mátes! To je pro efekt, co to znamená? To je jak se Alvin a Chipmunkovia. Alvine! Ale tunak je to opač, tunak je to ináč, tu je to MATES! Řekni o té lesbě to. Však ty jsi lesba, však ty jsi žena. Ne, a ty jsi na tým úplně. Ještě pro ty, co kouká tady tyhle videa, by se vám mohlo hodit, jestli nepoznat... Máte si ale nepovedal ještě tu svoju věc, to, co si v minulých videách povedal, že tu tvoju webovou stránku, čo máš. Jestli jste se nedostali na moju webovou stránku www.showstvlese.com, nezoufejte. Bude rozšířené její působiště. Bude se možno na ní připojit i v jiném kraji, než je Zlínský. No, to nám chýbalo. Nezoufejte, na Slovensku musíte zadat místo .com, bodka .com. Bodka .com. To je doména, ty kokos. Ježíš. Kaděl se tam jde? Dělám co možu, tak byli tam tři zinfikovaní. Já jsem se ztratil. Je bude infikovaný. Je, skoro jsem vypadal ten zůtěsu. To je problém, ale no. Zůtěsu. Jak tady o to? Duško ztracená naděje. Tak sorry, ale nehnal jsem. Tank. Celkom. A pozor, ještě to máme nej... Smoker! Dobro, mám ho.
Neviem, kto mi strieľa do prdele. To som bol ja sa priznávam, ale skočil si mi rovno do rany, no tak neviem. Nestrel si. No, ja som... Aaaaaa! Ty smrdé! Doma, smolo to, nie, tam vyčoukne. Ty lesbo! Boomer. To čo bolo? Neviem, on normálne skočil sa na dverí. Že blúd. Aha, som tu. Duško, stopožený kokot. No, tak toto si nemal. Na ten by se nabodla kdejaká kunda. Loading, saving. Za chvíľu mi budú ľudia nahlasovať videa, lebo je tam nevhodný obsah. Čekaj, ale kto ho vytvára? Neblázni. To bych si nedovolil. Ti onanovať pri tom, pri videí. Vlez je to ja, ten konec s tým transporterom, no. Tam už nečo je, ty tam vyčkajú, napravdu sme spolupili. Nerozumel som, že? Že je tam výčka. Ups. Aha. Môj ďal kúka, sorry. Ta išla po Huntrovi normálne! Ubránil sa ťa vlastne. Ty koks, ale ona išla po Huntrovi! Jo? Ona chodí. Duško, ty si nejaký hrozný dneska. Ej, ja ťa chcem! Tak ma ohýluj. Debiba kvôli tomu. No. Ďakujem. Pošleš mi aj účet? To bolo zadarmo. Ne. Ty žiš, kde ste už? Skáň už sa dále, ani už kukuríci. Ne kukuríku, čak. Už aj zaplí ona. Blé, kúkaj. Čo, Big Bastards, či čo? Není veľkým prekvapením. Ja už idem ďalej. Mates už si dávno mal nasadnúť do toho traktora a odviezť náš. Ale na to nemá vodiča. Nevadí, ale... To by ne, ja uřídim aj kombajn. On tak mal rád, ne? Traktor Zetor Simulator, či... Čak to je najlepší hra, co blbnete. To je lepší, jak jaký si Left 4 Dead. Z toho sú... Víte, jak by se na tom dělal Let's Play. Však správ, máš mou grafickú kartu. Ešte máš dosť miesta na disku, tak prečo by si nemohol? No, momentálne vo frentoch asi nemám, ale má channel Matias nejaké čísla, ale to už neviem. Tak si ho pridajte a poproste ho o videa. Ty kokso, kdybyste videli, jak to frčí na DirectX 11. DirectX 11, tak to je simulátor. Ja vím, že to má physics, ale že to má DirectX 11, tak to neviem. To má krajšiu grafiku ako Battlefield 3, čo chceš. Aj Crysis dohromady. To Traktor Zetor Simulator. No to potrebuješ, na to potrebuješ aj tú grafickú kartu od Asusu, tu ne Matrix, ale tá, no Mars. Mars. No jasné, však to ináč nerozbehneš. To je tak brutálne detailná hra. Tam je každé zrnko obilia. Je
vygenerované v rozlíšení 4096 na 4096. Tuško, počúvaj ma, ty si dneska nejaký chytrý. Tak snažím sa. A to je pořád. Chytrých lidí je málo. Však, ty vieš, o čom. Potrebujeme to jedného. Chodia mi z dvoch strán a kurňa, pretočila sa mi myš. Ja idem sem hore ako vždy. Čo tu ty chceš? Nevyplazuj na mňa ten jazyk. Chodia. Nevidím rebrík. Tento tu zase zafajčil. Však. Celú miestnosť. Smoker. To treba pomáhať, to chcem. Duško, a co inak, daří sa dobře? Šmara, koľkokrát sa to ešte spýtaš? Presne tak. Kolik dneska hrajem těch let's playov? 48. Aj kurva, to je dlouhá doba. To porodím aj mladého, myslím. Bude hrát za mě. Nějaké ticho před burkou. Tank, ale no. Minska jde. Zajac jde. Tu je zalo. Zajko Uško na nás jde. Zajko so steroidami. Ahoj, šete! Krukač kozy šéfe. Tentokrát sa nedostal na telefon. Ne, vy ste zabili Zajka Uška. Neboj sa, kúpim ti druhého. Ježišmarja. Po dvoch tankoch ide, alebo po troch tankoch? Ja pôjde. Dva tanky a dojede pak transportér a tretí tank nás rozšmelcuje. Aj ten transportér? A... No, ten taký dobrý narve do vagíny. Keby došiel aj pre nás tank, namiesto toho transportéru, to by bolo zaujímavejšie. Zajko, Uško, si ho tam narve až po anténu. Po anténu? Po výfuk. Máte na Slovensku výfuky? Mhm. Predstav si, že aj auto na Slovensku musí mať výfuk. To je dobré vedieť. Smoker. To vieš, keď sem pôjdeš na budúce, tak nesmieš si zabudnúť výfuk primantovať, lebo... Tak Duško, ty chodíš na inter... Ty si na internátu, nebo tak neco? Nie. Tak dobře, tak ja až dojedu, tak půjdem chlastat, jo? Tak to som nepočul toto. Proč? Ty nechlastáš? On neví, co to znamená. Duško, ty sa mňa nejak nezdáš. Co? Nebudem toto ja... po videu rozoberať takéto veci. Ale on všetko rozoberá, ja nevím, ako to je. Nekedy sa mi zdá, aké by bol. Ty prďo, on mě zarval cel to až do mňa. Ide dole? To střílíš po Zajkovi. Mhm. Tak to jsem. Vedle. Zajko, vylez! Zajko, ahoj, jdi za mnou! Tak rovnako. Zajko, dole. Pozri, jak se ti ukázal vyrýcovanú hruď. Zajko, už nám jdu. Tu sú. Kde sú? Pozri, koľko skočil. Jak tam skočil? Na všetky strany. Come on! Nastupovať. Toto je moja, toto je moje. Semka je ležím ja. Jo, dali sme to, hoši. Toho bereme zo sebou. Sme majestri, jo. Je Dušan, ten je tam ako suvenír. No, to sme mohli zraziť toho tanka, ale tak... Duško, daj tam točky. Počkaj, uvidíme. Pridám plyn. Tak, vidil takovú svinu železnú. Zombik, že? No, bez tak. Tak, vítejte u dalším let's play. Vítejte u dalším let's play. Ty si jak dobrý. Dobre, takže toto je konec let's playu. Dobre, máte na výprave, lebo ty už si toho domokecal dosť.
Ne. Takže toto topneme toto nahrávanie tejto časti Blood Harvest a ideme ešte na Sacrifice. A v ďalšom proste, v ďalšom videu bude proste Sacrifice a nebude to celé. Takže asi tak a necháme ešte celé tie štatistiky. A Matesovi nedám priestor na rozprávanie, alebo bude vyprávať kraviny. Ne, vypráve. Počkej, jak myslíš, že... Blablablablablabla. Jak myslíš, že to nem... Nejdem do Riti. Choď do Riti. Choď. Som doma, ty chod domov. Choď domov. Dovidíš, ticho. Ja som taký doma. Dobre, tak zatiaľ, tak sa vidíme na ďalšom videí. Čus! Ahoj! Ahoj.